Šiao magagešo, e sa le nna sebutse a mphelele mošopeadi a monare. Le hono ye ke le swaretše go yona, ga se e tshwenyago. Ke fela ke rata go tseba gore na mosadi wa Makgonthe ke mosadi wa mohuta mang, le gore o sa le gona faseng la ka keno na. Go kwagala gore banna ba bantši ba rata go mo goroša, ba mo dire molekane wa bona. Mosadi yo wa Makgonthe go kwagala gore o tseba maemo a gage ka lenyalong, ebile o thekga le go hlompha molekane wa gagwe bjale ka hlogo ya lapa. Go thwe o mo thekga nakong tšohle, manyameng le lethabong. Go kwagala gore mosadi yo ga a re ga a tsoša molekane wa gagwe, a hlwa a mo šikinya tše nkego o šikinya lefase. Go thwe o mo itea ka tladi molongwana pele a mo direla difihlolo, gore a re a ya mošomong e be o gatišitše ka maleng. Go kwagala gore ge molekane wa gagwe a boya mošomong, ga a mo kgeregele ka dipotšišo tša go gana go fela, o mo fa sa go nwa sa go mo thoba matswalo le go mo lapološa pele a mo lokišetša dilalelo. Go kwagala gape gore mosadi yo ga a re ga a ya malaong a hlwa a apere diaparo tša go mo notela, ka go kwešiša gore nako efe kapa efe molekane wa gagwe a ka rata go thinyolola letheka. Bagešo di a boya ka montle ka mo, le lena a nke le itekeng. Mosadi yo go thwe ke yena mosadi wa Makgonthe a kgodu ya kgokgo. Ke a leboga.